Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le gouvernement a annoncé lors du Conseil des ministres tenu hier à Ouagadougou le lancement prochain d'une opération d'enregistrement général des citoyens destinée à attribuer à chaque Burkinabé un identifiant électronique unique. Pilotée par les structures compétentes de l'État, cette initiative vise à renforcer l'identification des citoyens tout en garantissant la protection de leurs données personnelles. Par ailleurs, le Conseil a validé une nouvelle nomenclature des métiers de la formation professionnelle. L'objectif est d'adapter les offres de formation aux besoins du marché de travail afin de renforcer l'employabilité des jeunes. La Chine réaffirme son soutien à Niamey à la veille du 99e anniversaire de son armée. À la veille de la célébration du 99e anniversaire de l'armée populaire de libération, prévue demain 1er août 2026, la Chine a réaffirmé mercredi à Niamey son engagement à renforcer sa coopération militaire avec le Niger. Pékin entend notamment intensifier son appui dans les domaines de la lutte contre le terrorisme, du renforcement des capacités de défense et de la préservation de la souveraineté nationale du Niger. CAN féminine 2026. Les étalons dames du Burkina affrontent ce soir la Tanzanie pour leur deuxième match de la CAN d'Afrique Maroc 2026. Après leur défaite 4-1 face à la Côte d'Ivoire lors de leur entrée en lice, les dames burkinabées n'ont plus droit à l'erreur. Une victoire est indispensable pour préserver leur chance de qualification pour le tour prochain. Sport toujours, le Burkina Faso a terminé à la première place des championnats d'athlétisme des cinq nations des moins de 18 ans et 20 ans organisés à Ouagadougou. Les jeunes athlètes burkinabés ont récolté au total 67 médailles, devançant le Bénin, la Côte d'Ivoire, le Ghana et le Togo. Parmi les performances marquantes, Zalissa Zongo s'est particulièrement illustrée en remportant 6 médailles d'or. Ce flash on fait terminer. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le flash Amoré avec Solange Sawadou. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1. C'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de. Yam Palace Télévision get bãmb sã n bɩse fãa ne yɩ-beoog rũnã arzʋm wakat kãngã tõnd paame lame yaa kiba koeesã a ne moor wakato pipi ya ministr dãmba sɛka sẽn zĩnd zaamã yelle la tõnd na n gom ne yãmba tɩ noe wʋsgo lagm n dɩkame goos ne ra yãka yam n kõ vẽenem wotone n wilgi tɩ rasem sẽn wat wotone b rɩka noor tɩ rasem sẽn wat wotone bʋ b na n kõ sore tɩ Burkina Faso wen vɩɩsa a naasã fãa nin-buiidã tõe n pẽneg le taoor tʋʋm noe wotone n vẽneg b mense tɩ b kelle dɩk b yʋya la vẽenem sẽn kẽed neb mensã wotone n kõ b limor rãmba dɩl yaa ned fãa ne a nimero yaa bũmbu n ya wa neng sebr bal sẽn gomd fo mengã yelle la yaa tʋʋm tɩ paala zugo b wilgame tɩ koglg hakɩɩka na n zĩnda beene ned fãa ne vẽenem ning sẽn be ne a yalẽ wã yaa toor n dɩlla dɩll yaa wotone la b kõ vẽenemã la b leb n kẽng taoor ministr dãmbã sɛk pʋgẽ wã wilg bala tɩ kolɛɛsa la nug-tʋʋmã yɩl ministɛɛrẽ wã ad b yãka yam wotone n na n dɩk karengã wil sẽn ta bãmb piila a naas wotone bãngre n kõ karen-biisã wotone dɩlle yaa wala kooba wɛɛngẽ gʋʋlga wɛɛngẽ sãnemã tʋʋm wɛɛngẽ laafɩ wã wɛɛngẽ tʋʋm tɩ paala wɛɛngẽ yõ wã fãa toor-toor na ta bãmb piila naasã a yaa karen wilb sẽn na n tik wotone n dɩk bãngre kõ karen-biisã la b kõ Burkina Faso nin-buiidã sẽn na n yɩl n tɩ ka la ka bala bɩ paase b tʋʋmã paoong pãnga n tɩ yɩɩda kom-biibã wakat kãngã tɩ sĩndame yeelame bala tɩ tarb ka bãmb ket n bee ne Niger tẽngã wotone tɩ b na n gã taabã sẽn tʋm ne taab wotone n zabe ne terrorisme wotone la wẽng buudã fãa la mao Niger sẽn be mao ning pʋgẽ baooda soog n menga ad yaa sẽn kell ne Chine tẽng rãmb sẽn sogend wotone beoog wʋta kiuuga pipi raarã n na n maane b sodaar. Lug-lug yʋʋm pis wa la a waya wotone wã la b kell n yãk yam n sõse ne Niger dãmb wotone n kõ vẽenemã. B yeelame tɩ bãmb magdame la b raabo la b sẽn kõ b meng fãa yaa tõoge maneg n paase sodaarã tʋʋm pãng wotone Sɩɩd ne Niger sʋka bũmb zãnga zab ne terrorisme wɛɛngẽ. B na n leb n paasame sodaar tʋʋm tɩ pãnga la zẽng sẽn pa rẽ baa t'a yaa bãngre bãmb sẽn tõe n maan to-to n paas pãng woto Niger dãmba tʋʋmã wɛɛngẽ tɩ b lagme n lek taab n sõng taaba Niger na paama soog n mengã wɛɛngẽ la na kẽnd ning b sẽn dɩka pʋgẽ bãmba sɩɩn dãmba na n kell n tɩ zĩ-kãngã. Maroc rũnã wotone ad kãnna sẽn kell ne põn-pugli wa rɩlla wagasdame rũndã wotone yʋngã wakata nii wã nasaar dãmb boond tɩ 20 heures bãng tĩ tɩ Burkina Faso étalon bal tẽod pʋgsã bãmb na n tɩɩga ne Tanzanie bal tẽod pʋgsã wotone a yã me n tõkde Burkina Faso koambã b yiib n sab bal woto tɩ pipi wã yɩ ne Côte d'Ivoire la b tee yã la pa zems ye. Dɩl so-kãngã wotone rũnã yʋngã wã Burkina Faso bal tõdbã sãn dat n kẽng taoore b togame n modg n da yɩ kaongdba rũnã zaabrã woto ye. Dɩl b sã n kell n paam tõore ad b ket n debda taoore wagsta kãngã pʋga tɩ tẽede tɩ a yʋngã wakata ni 20 heures la b na n kelle n tee taaba. Yõ me yẽ wisgr kibare la yẽ soaba zoe ya zu-zẽkre tɩ kaseta ya vẽenega tɩ wags taab sẽn kẽer ne wisgr ning b sẽn boond tɩ athlétisme ra wagsda Burkina Faso kaane la yẽ soabã ad yaa kam nens yʋʋm sẽn pa yɩɩd 15 wã yʋʋm me sẽn pa ta pisi wã yaa bãmba U18 ne U20 wã rãmba yaa bãmba sẽn yɩ tẽms sõor na maan bãmb b nu wotone tɩ Burkina Faso bee be yaa sɩda Benin naage Côte d'Ivoire, Ghana, Togo tɩ b ra be wagsg pʋgẽ wotone. Dɩlle wagsgã pʋgẽ wã sẽn wa n tʋ kãag n gil wotone wã ad yaa médaille rãmb wotone sẽn ta bãmb 78 woto la Burkina Faso koamba tõog n paam wotone. Dɩl Zalisa Zongo yẽ mengã n wa n tɩ welg toor zall wotone t'a paama médaille rãmba wʋsg wotone aya rẽ sẽn yãka toogo neda meng sẽn mi n yɩk n tiis n tʋ tɩɩm so tɩ n boond tɩ triple saut wã b sẽn mi n yɩk to-to wã b pʋs n yɩkame tɩ to yɩɩrẽ tɩ yẽ wã yaa kaset vẽenega tɩ yaa bũmbu b maneg n kẽng taoore b tʋʋmã pʋgã. Dɩl sẽn kẽer ne wagsta kãngã sẽn maan woto wã yaa bũmb sẽn sogende tẽmsã woto la équipes rãmba tɩ sã n wa lebg wagsta kãseng woto bɩ lebg salgr nebã. Barkam sãn bɩse kɩ ba kãensa la d me la sogl n na n pʋɩ ne yã Wẽnna.